Pangumulan sa kumpasan ku in pangatud sin kitaniyu ha bihaun. Ha ginhawa-baran mu kalu-kalu kaw makaabut sin Ramadan. Laung sin Jibril alayhi salam, nagkangi'-ngi' in ipun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in nakaabut atawa makaabut sin Ramadan. Sakali gumuwa' na sadja in Ramadan, wala' siya iyampun sin Allahu Ta'ala. Asubuha in baran mu ya kaw taymanghud ku ha agama Islam. Unu na man in hinang mu ha adlaw iban sin dum sin Ramadan, gimuwa' na sadja wala' kaw iyampun sin Allahu Ta'ala. Wala' mu kakiyaingatan in hangka adlaw puasahan mu ha karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, palayuun in tibayhuan mu dayn ha api narka' jahannam. Laung sin hadith sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, 70 خريفا, 7 tahun in layu' mu, di' kaw makarungug lagablab, di' kaw makahamut misan asu, misan hamut bahu' sin api narka' jahannam, amu pa ka bang kakitaan, 7 tahun. Laung sin manga ulama, 7 tahun, tahun akhirat pa isab, bukun pa isab tahun dunya. Hambuuk adlaw ikhlas in pagpuasa sin kitaniyu ha bukun pa isab Ramadan, biya' diin na bang Ramadan, amu in lipatun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in pahala', in hambuuk pahala' lipatun maka-10, sambil lipatun pa 700, sambil lipatun pa di' na kaingatan itungun sin malaikat. رمضان هو شهر العبادة، رمضان هو شهر القرآن، رمضان هو شهر الصدقة. رمضان يغفر لنا خطايانا وذنوبنا. Ramadan. Amu in laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Bang sadja mahalga' kaymu in Ramadan, ya kaw taymanghud ku Muslim. Iban bang yan biyutang mu ha utuk mu yan, pangatayan mu in kabtangan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam mu hiyalgaan. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, hisiyu-siyu in namuasa ha bulan Ramadan, karna' sin pamarachaya niya pa Tuhan, ikhlas pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban hangad hulat in siya awn tungbas sin Allahu Ta'ala sin puasa niya, in panagnaan siyabbut sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, غفر له ما تقدم من ذنبه, ampunun na sin Allahu Ta'ala in pardusahan niya limabay pa tahunan, biya' diin in Ramadan bang gimuwa' ha wala' kaw iyampun sin Allahu Ta'ala. ماذا عملت يا أيها المسلم؟ ماذا فعلت في رمضان نهارها ولياليها من رمضان؟ ماذا فعلت أيها المسلم؟ وأقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله والداعي إلى رضوانه. اسمع ما يقول صلى الله عليه وسلم حينما رقى الدرجة الثانية من درج المنبر، فقال: آمين. فلماذا كان النبي صلى الله عليه وسلم يؤمن؟ فلماذا لا يؤمن فيما يقول جبريل عليه السلام؟ فقال جبريل: يا محمد، شقي عبد. فقال جبريل: يا محمد، شقي عبد من أدرك والديه أو أحدهما فلم يدخلاه الجنة. Hikaruwa, iyaminan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, puas sin Ramadan mahaba' in parakala'. In waktu mahagpu', manga palangga' ha agama Islam. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, "Amin." Laung niya, "Ya Rasulullah," laung sin manga sahabat, "mayta' kaw nag-amin sin hikaruwa?" Laung niya, imiyan in Jibril alayhi salam. Laung niya, "Ya Muhammad, nagkangi'-ngi' na in ipun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin nakaabut ha duwa maas niya, atawa hambuuk dayn kanila sa' wala' niya," laung niya, "kiyasud surga' in waktu nag-unay-unay sila iban sin maas niya." Manga palangga' ha agama Islam. Wayruun kaw nakahinang unu karidaan sin maas mu. Gam man nakarihil kaw sakit atay kaniya. Gam man nakabalik kaw pangatayan kaniya. Gam man piyatangis mu siya nagdangulngul, nag-apas sadja kaymu sambil pajijilan pasal najil kaw. Sabab sin unu-unu na dayn ha amin dusa mu ha parinta. Wala' mu kiyaingatan bang biya' diin in susa sin maas mu. Amin lawan dihil mu kaniya puas kakuyag nila sin gimuwa' kaw pa dunya. Wala' ka kaw nakaruwa kanila. Amin hiruwa mu, biya' sin duwaa mu ha sujud atawa kan ha duwaa mu. Bang kaw limingkud ha sambahayang, رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, "Amin." Iyaminan tuwan, ya kaw taymanghud ku kalasahan. Iyaminan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam in kangian sukna' sin Jibril ha hambuuk ipun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin iyabutan niya in duwa maas niya ballug-ballugan. Atawa hambuuk dayn kanila sa' wayruun tuud siya nakahinang karayawan. Wayruun kaw tuud nakaiyan ha maas mu, "Maapa aku." Wayruun kaw tuud nakaiyan kan ina' mu, "Kalasahan ta kaw, ina'." Wayruun kaw tuud nakarihil dayn ha unu in kakuyagan karidaan sin pangatayan nila buwat malaingkan dimihil kaw sakit u kanila amin kiyasusa sambil naringgung in lawm kawman, sambil kiyabias sin maas mu sabab mu. Manga palangga' ha agama Islam. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, الجنة تحت أقدام أمهاتكم. In kasulgaan niyu yan ha duwa pad sin siki niyu, biya' diin kaw makasud sulga' sin wala' mu iyangut in sulga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, duun ha duwa maas mu iyabutan mu sila buhi'. Atawa hambuuk dayn kanila, ha wala' kaw misan nakarihil sin unu kakuyagan atawa hikarida sin pangatayan nila. فلم يدخلاه الجنة. Wala' nakahinang kiyasud sulga' sin ikaw iyabutan mu in duwa maas mu atawa hambuuk dayn kanila. Anak daruhaka na pakaraw in andayn ha manga anak muslimin in biya' ini jimatu. Manga palangga' ha agama Islam. Awn hambuuk maas. Dayn ha sabab sin lasa niya ha manga anak niya nagkalu, nagbinasa. Yaun ha alupan sin maas nila. Ha sabab sadja liyang sin manghud in magulang sin kakahinang niya. Nakaiyan in manghud bang di' na man laung niya humundung hi utu' ini dimihil susa kan ina', wallahi bang makasud mari pa bay kita sadja laung niya mag-abut da tuud kami ini. Way mu kaingatan bang biya' diin in susa sin maas. Sibu' dayn hambuuk dayn kanila atawa duwa sila. Pagsud sin magulang tiyatagaran sin manghud ha lawm sin bay laung niya, ikaw na in makarara, makarihil kaw kabiasan kamu. Sambil asubuhun kami mari sin pulis bang hawnu hikuan, sasaggawun kaw biya' ini bihan. Nalubak nagbinasa karuwa, naglamugut, himawid da misan pa in biya' diin in dugal sin ina', himawid da sabab anak misan pa biya' diin. Anak misan pa rimagbus, anak daruhaka. Himawid in ina' karna' ayaw misan pa biya' diin anak ta kamu. Limugay naglamugut karuwa, wala' kiyananaman sin hisiyu na dayn kanila naglabad sin suntuk, kiyugdan in ina' piyunung. Kiyugdan in ina' tuwan piyunung. Ampa na naglamugay karuwa, ampa na riyugalan in manghud, kita' mu in akkal mu laung niya. Ha hinang-hinang mu bihan nalapay na sambil laung niya hi ina'. Na laung niya maraw pa in Di' na kita magkilahi, maraupin di' na kita magtaymanghud bang ha biya' yan, di' para pagkawiran sin tau. Sa' in maksud, manga palangga' ha agama Islam, misan pa anak daruhaka, giyagapian da sin maas niya. Sa' in pangasubu, ikaw, unu in nahinang mu ha maas mu? Bang in maas bihadtu in lasa niya kaymu, ikaw biyadtu in lasa mu kanila. Bang ha biyadtu in panghalga' nila kaymu, ikaw biyadtu in nahinang mu karna' ya supaya kaw makasud surga'. Dayng ha sabab sin duwa maas. Pa sabab in kasurgaan sin kitaniyu yaun ha pad duwa siki sin maas sin kitaniyu, manga palangga' ha agama Islam. Parakala' kiyaingatan sin kamu bang biyadtu in halga' sin pagdihil, halga' sin kitaniyu ha kamaasan natu'. Hikatu siyabbut sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, amin. Hikatu siyabbut sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, amin. Laung sin Jibril alayhi salam, laung niya, "Ya Muhammad, شقي عبد. شقي عبد, nagkangi'-ngi' na laung niya in ipun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala." Amu in, laung sin Jibril alayhi salam, من ذكرت عنده، من ذكرت عنده فلم يصل عليك، فقلت آمين. Laung niya, "Ya Muhammad, nagkangi'-ngi' na in Muslim, in ipun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in masabbut in ngan mu duun kaniya, diyungug niya, sakali di' misan maingat sumalawat kaymu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Di' misan laung niya maingat sumalawat kaymu, ya Muhammad." Manga palangga' ha agama Islam, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, أسباب الهداية, dayng ha manga sabab kiyahidayatan in kitaniyu katan sabab sin paglugtu' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Naabut liyukuban sin manga kuffar Quraysh nagsusujud ha Ka'bah. Sin amu in pais unta', biyubutang ha pais unta' in babat, amu in luun sin lummi' sin unta' ampa liyukub kayna nagsusujud. Wala' da namaus na mahuli in Nabi sallallahu alayhi wasallam karna' mabaya' siya sumaplag in agama Islam sambil pa lawm sin daghal mu yan, sambil pa binaybayan mu. Naglugtu' in Nabi sallallahu alayhi wasallam, nagda'wa piyaguwa' ha lawm sin Makkah, nakakadtu pa bud sin Taif. Ba'u-ba'u nangayu' tabang. Hipasaplag in agama Islam sabab kalaulahasian hi ina' niya. Wala' mu kaingatan unu in nagjatu. Ha karna' lasa niya sadja kaymu. Piyagtilu' kailu sin kabataan iban sin kamaasan, iban sin manga tau Taif katan. Diyuy na isab siya paig ha Taif karna' nagdara kunu' siya sin agama ba'gu. Piyagtilu' in Nabi sallallahu alayhi wasallam. Wallahi, bukun sadja hula sin timu', sambil dugu' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Bang awn sadja, dayng katu'taniyu ha jaman yadtu, in nakakawa' sin hulas niya, atawa dugu' niya, nakaulin kaw sin dugu' niya, wallahi mahinang na taming kaymu ha api narka' jahannam. Sa' in masabbut in ngan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, ha alupan mu, ha paghutbaan, hawnu-hawnu binaybayan, ha pagnasihatan, di' kaw misan maingat sumalawat pa Nabi sallallahu alayhi wasallam, misan da kuman ganti', atawa laung sin bahasa utang na loob sin kitaniyu pa Nabi sallallahu alayhi wasallam, karna' naglugtu' ha supaya sadja kaw malappas dayng ha api narka' jahannam, dayng ha adhab sin kubur, sambil pa adlaw kiyamat, iban unu na man kasusahan. In Rasul sallallahu alayhi wasallam, bang mu kitaun in istori niya, sambil miyabut pa kawapat, wala' niya ra kaw kiyalupahan, sambil iiyan niya, "أمتي، أمتي الصلاة." In lasa niya kaymu sambil pa mabugtu' da kuman, in nyawalihan, masi-masi imiyan, "أمتي، أمتي." Karna' lasa sin Nabi sallallahu alayhi wasallam kaymu. Sa' di' kaw misan maingat sumalawat pa Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم اهدنا إلى صراطك المستقيم. اللهم اهدنا إلى صراطك المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار.